poi buon piacere mandati quando siamo dipati ma io non stai ci sullino appartamento faccio il giro vai aspetta un momento faccio il giro faccio il giro mi faccio il giro io non stai ci mangi Я faccio il giro Vai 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 sono fatto il giro allora vai all'ora faccio il giro ma come faccio il giro non lo dico a fai vai vai faccio il giro Ehi, ho fatto leggero e con la cadena.